Pues acabo de renovar los stickers de la Yamaha Striker y el trailer para las motos, la neta. Tuve que pagar por los dos al mismo tiempo, pues se vencen el mismo mes, así es que me sale pagar igual. Imagínate si tuviera que pagar por todas juntas al mismo tiempo, sería una feria, ¿no? Pues ni pedo, ahí está, nuevos stickers, nuevas registraciones.